Manipod ka ni Kabsat Conrad sa naapod no anagan tintay idrama itangam sakpay na. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ken makablawang pa dabing Soriano, Jackie Claro kananirisa Sotero. Kastimanti ko na ni Kabsat Conrad, dirma ng bihanang. Naglakaak nga gaburido. Basit labanag umdasan apakariribukak. Kat isun ti paka-estresak iti kastaunay. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Ay, anya matikas to yan. Grabe matikas to yan, mapaspasamak. Asino ti kasasaom, Conrad? Huwag magkadwam dito'y anak ka, tugaw ngam sumanao ka. Nagdakkel nga ro ti problema knanan. Anyaman ti problema mon aya, Conrad. Ay, si Jekyll din ko ah. Di namat paggatasan di doang anak na. Ay, no kasta, naganakan tay kalding mau. Una nang, naganak ijagsapa. Hanggang di namat paggatasan. Mabisinan na ganyan anak na. Ay, problema matikas to eh. Ay, gagangay na siguro tada mo na ngamin ti aganak di kalding mau. May ruwam tumala siguro. Sapay ko mga rod ah. Matanaganak ka talaga. Ang mga numatay na ganyan anak na. Sapay nagpipintas ti kulor da. Ay, anyamat ngamin di inadan. Makapay-stress sa panunutan. Ay, subject jakal din ko na nang. Jak makaid na. Tanod di na pala kaya tapaggatasan. Inak gumatang ani ti mamador da. Kahit kumustan di kalding mau. Pinaggatas mo't lang di inada. Saan nga rod? Isa pinagmamador kun ana giti anak na. Kaya damat. Kaya't damit. Iso na lang, tanagastos ti gumatang ti gatas. Sapay awan kwarta kon. Pangalak na tangay ti igatang ko ti gatas da. Sapay narawat da. Problema ba ti kastoy? Ala, mangterdak iti igatang mo iti gatas da. Tapno saan kan nga ag problema anak kaw. Ay, anak na lang. Ang kasanungatan nga, dumakkel na giti anak na. Pangipasturak to nga takadakwada nga eh. Awan mo't nalawa adagata yung pangipasturak. Ay na, di mo pa'y problema anday ta. Di pa'y agdama ti problema No, kasano ang mapagatas mau dagiti anak ti kalding mau. Baybay ang pa'y panunutan ti pangipasturam. Takno di ka mariribukan. Pare Conrad, gatang mamin ang nagitay tarakan ko kalding. Tana uma ako nagtartarakan. Kan awan pagpastura nang. Ha? Sayang, mayat ko maa. Ang awan mo't wartak pare hay may. Adda, agdiskitar ka pare. Sapay pasig ang masikog dagiti kalding ko. 5 ang masikog, kan may sa kalakyan. Gatang mo itinala ka pare. Tanong sa bali ti pangilakwak, nangina. Awan mo't paggatang ko pare. Utang mo na isong. Ay, diyak kaya't yung umutang pare. Tayo supaya pampanunutak na ita. Diyak lakit di maiturugan no kwa. Ay ano sa mga rood ate agdiskitar ka pare. Sayang dagiday. Masikog da pa'y amin. Kat naglakap. Ala, sige. Padasag tagdiskitar pare. Datang, kwartayo man. Ambok nga da kwartayo. Ta adda tayo naglakwan nyo itinuang nyo. Apay ti kwarta. Pangusaram. Paggatang ko kumay ti kalding. Nayunak tayo kalding ko, datang. Kanya, kunam ngawan pagpastoram. Ita gumata ka ba na ni tinayon nan? Agmula kiti sakate, tatang. Agmula ka pa yung muna saka gumatang ititarak na. Pautangan da kuno saan. Ibagayo, no, didak pautangan, tapno makadiskitara kay tinaduma. Paggatang ko iti materialis, di dulduling ko kwarta, Conrad. Tapasok katak ti bubong ti kusina, adun tagtad-tad. Alang nga ron, saan? Pare, Jaime. Pare! Oh, pare ko na. Anya nga, agdan na diskitaram. Awan pare, nga malay, utangin ko. Sigurado ka? Uy, basta di naksinirin na dagos Well, danag mo na ya pare. Yung magtulag ta. Kung di ka makabayad, subyak na kitikal din ko. Ha? Sige pare, makamuritan. Malang araw. Mabalin mo, ayawid, dagiti kalding ko pare. Akalding mo matay.
Ay, problema mo ti kastoy. Pangipasturak nga tanngay kadagiti nagado akalding kaw, nanang. Ay na, anak ko aya. Apay ngamin anangala ka iti kaldeng no awam mo nakasagana pagpasturam. Kunak nga rod ngagmulak iti sakate. Inak pa lang mangalay ti imulak. Nagmula ka kumapay nga imunaa sa kanangala iti taraknam. Ay, sapay masikog dagiti akalding. Isa ka tsampay laeng idaa anak ko. Yarami idam iti balay da. Tapno da paglinungan da. Tano sampay ti agsakate. Adumat ti sakate ijabantay. Wanin ananang. Apay kasla lulutoy arimbor di anak tabakal. Kasla nagdakkel marin ti problema daan. Ay na, problema na ti araramidan na abalay dagiti taraken na. Ang birbirok iti yero itay ngam awan mabirukan na. Orayan na matarimaan ti kusina tayo Ano maikat si sigo na mo baong? Isunto sa rana. Rasonos to mga desisyon na yung anak mo nga. Saan nga pampanunot no danduma? Sa intungkwan, ag probleman. Iraman na pa'y na taon, ag problema no danduma. Malang, awawatam ka din dyan anak talakay. Amom matakas dyan ti ugali na. Pampanuinuyam kami di sukastay. Di mo kami ung tangkay. Kaasi mga raw no maungtan tagpasugnod no kwa. Sapay naglaka ma-stress dyan anak ta. Isu nga aw-awatan ta kumalatan lakay. Sama itong nakitikalding mo pare. Wan pare, nagigidanda anak-anak. Sagdudua ti anak da. Nika, mayat na pare. Surtime ta sagdudwat anak da. Lagi tayo na duma. Sagay salat anak da pare. Wan pare, ang problema kamat na pangalaki iti ipakan ko kadakwada. Kamulmulak pa lang kami iti sakate. Ay, problema mo na pare. Kaya kasano, tayo bayad mo kay pare. Makipagpakaasi ako mga pare. Hulugan ko mati pamayak nagbayad. Ay, mabalin na ta pare. Basta binulan Wan pare. Okay. O sige nga ron, labasan ka pa itanay. Inakitaan, nung kasano ti pamayak iti balay dagiti taraken ka. Kurang pa nga mintin kabil ko ayero na. Adaan mo yung agumatang iti kalding nanan. Apay, ila ko maun dagiti taraken mau. Problema nga ron no pangalaki ti pagbayad ko kan ni pare Jaime. Masapol ka no ahulugak iti binulan ti utang ko kenkwana. Ikontak ta. Ang kaan anak damat. Mabalinan aya nga isina dagiti anak da. Ipasurutan adang iti anak da ama ilakaw. Inuta ko nga ilakaw. Taawan matlat pagpasturan. Problema lang. Kakaasi na lang mabisinan. Apay kay nga ila ko madakos dagiti taraken mo, Conrad. Awan nga ron pagbayad ko. Isu nga ilako kun at. Kan awan pagpasturan. Naibusan tay sakati ijibantay. Awan maipakanan. Orayan pa'y kumado bakil lagi tandak na Samu ila ko. Tapos ako mama matubaw. Awan mo't nga ron maipakanan, tatang. Isu nga ilako kit din. Problema lang da ita. Tsak kaya ti may stress. Diyak makaturog amang pampanunot no pangalaki ti ipakan ko. Nasakit ti ulok, tatang. Anya, nagal-ala ka pa'y lang aron iti tarak na nakastama laang. Basta ilako kon, period. Apay akaslag laladot ka manan, Conrad. Kasla damang problema, maun. Nalakom ba't dagiti taraken mo apag problema, am. Ada ka di manan parikot mo, anak ka. Adda nga ron kamuro diti agong kunanang. Nagado apag tubuan na. Dito ipayayan ti agong kumit. Adaan alimawa ti abot ti agong ko. Na medyo limtag ti nagtubuan ti kamurok. Ay na. Umdas man daytan apag parpariko tam Conrad. Basit laba nagdayta, anak ko. Dakkalabanag para kanya. Tanay. Adda planok nga armain. Ngam kastoy matoy agong kon. Adamot nagdakkala kamuro na. Kat, maan ano aya? Saan ba ta madlaw? Madlaw, nanang. Apay,
Asino ti armamaya anak ko? Ni Agustina ko mananang. Aywan, nasingpat day dya abalasang. Kayat ko aparaken ka anak ko. Asano nga ro da maaram ko nga ikat kastoy matitsurak. Kababain, amang ano katawaan nak. Ay, saan? Negatibon to matadagos ti panunutam. Laki din, arma mount tapno makaasawa kan. Paimbagag pa ito'y kamurok nanang. Inak to arman no in person da itaw. Ada ako ni kayang tiri daw da Agustina. Ay, kaslag nervyos ako man. Apay nga yung kastoy. Oh, problema mat ti kastoy. Nini. Naglamisan kita kulap ko. Nyamat tayo. Ay na! Ha? Ay, Naimbang orasyon, nana. ay na! Mangigkigtot ka mat, Conrad! Ape, nakatakder ka dito ayan tiri daw ngay! Sumra ka! Kwa? Agtuktok ako may tayo, nana. Apagisumat na rumar kayo. Agad sumra ka, Abarok! Anyat gagaram! Ni Agustina ko ma, nana. Ada ka day? Adda dita salas! Ala, umay ka! Sumra ka! Agyamanak, nana. Oh, Conrad, sigamat gayam. Agtugaw ka ah. Oh, pare Conrad. Ha? Da ka man. Agtugaw ka. Agsasang tayo kada Agustina. Agi-istorya tayo man. Ada ka dito, pare Jaime? Gagangay ti baro ka pare. Umay sumarong ka iti balasan. Ha? No kasta, agar-aram ka ni Agustina, pare. Nabayagan na pare. Di na mo lakas yan, Agustina. Jaklat na mapukawan, tinamnama pare. Siga nga, anya gagarang pare. Kwa? Awan, umaya ko mga bumulod iti bigao Agustina. Ah? Ay, anya abiga o Conrad? Tay dakkel uno tay baset. Tay dakkel, no ada. Damat gayam karibal ko kanya Agustina, tatang. Problema mat da ito'y. May nanak ko. Gagangay na. Tabalasan ka nga rin ni Agustina. Talaga nga adulang talagiti agarim kang kuana. Tamalak sida na pintas. Nagagat pa'y kanasing pa'y abalasan. No ngay mapastedak, di bampanuglaan. Talaga akas na ti agarim anak ko. Kas bakan ni nanang mo idian. Adaw dagiti agarim kang kuana. Nagbabaknang na pa ya. Kan nagtataal na. Kas makita ba barang. Sakti inaya ni nanang mo. Depende iti diskarte na ita. Manjaksan? Na, Mamangan no basta din naktumitlaan. At damot gayam karibal ko. Kat dayjay pa'y apari Jaime. Anyat laban ko kinkwa na ngay. Nabakbak nang ni Jaime ng siyak. wala. Gumnabisyo mo. Manugan. Kan artak. Naimbag no kaya na Agustina ti kasya klase ti lalaki. Si kakatawan bisaw. Nagagakapay. Kan adama ituram. Iso adakal ti laban mo. Anak ko. Di ka mapukawan ni tinabnama. Agaram kalata. Agyaman nak Agustina. Kunak lano basta din nak. Kunak no ni Jaime tiyak lunang. Sikati kayat ko, Conrad. Ngamin, awan bisyom. Diyak kayat ti lalaki ana bisyom. Ay na. Pinaragsak na kitikas tauna ni Agustina. Agyaman na ka. Naggasatak mo tayo. Takinayat na tinakapimpintas. Nakasingsing po tabalasan. Nagasatakmat ata kinayat nakmat, Conrad. Inton bigatan ti kasarta, Conrad. Apay akas lang mariribukan ka. Problema nga ro di maparti ababoy. Amangan no kumurang. Kanjay pantalon kong. Nalawlaw matigayadan na. Saan? Ado dyan maparti ababoy. Tadamat isabat ni tatang ko ang maparti. Kanjay pantalon mo, talaga akas jay ti style na, Conrad.
Naruam ka lang amin iti fitted a pantalon, iso amay kawa ka. Ay, di dak natakatawaan no makita da di pantalon ka. Ala, saan, Conrad? Unay kan ay ha? Saan ba natila pagproblema am? Basit laba nagdagita pagparparikutam. Di mo ko ma-stressan ti bagim, Conrad. Nanang, kasano da ito yun nga eh. Kasarmin kan Agustina. Ngam di makalmutan tayo lutag dito sipang ka. Anya? Apay, adalatag mo aya. At dangarod nanang. Kunak, ano mapukaw mutlaan? Ngam di makalmutan. Nagsakit na magnaak. Marigata na kamagna. Ay, ipuspun tayo pa ilati kasaryo, ano kwa? Ay, saan nanang? Ang mga nagbabawi pa ni Agustina. Kahit kabailam nga raw. Pilitak ananan. Conrad, nalpasan ti kasarta. Umuna arabiita ita. Ha? Umay ka agintan ata maturog tan. Ay, umuna ka na maturog, Agustina. Diyak pa ngamin makaturog. Umay ka nga ro, tagid ida tapay laan. O sige, madamdama biyait. Ay, anyamat ti kastoyan. Umuna arabi imi ka na, Agustina. Ang apaya kastoy nga eh. Ang damat lutag dito sipangkong. Nagsakit na makutay. Mabainak mo't ang mangibag akan ni Agustina. Ay, masano nga tanay tuyang. Maigid-gidan mo't ngamin dahil ito alutagmay. Mga nanlakay, nakagao kamin kaninanang. Uy, Conrad, anyat mapaspasamak kan ka. Nagadayuti na kay turungan ti imatang mo. Apa yan? Ada ka di problema? Awan mo't amok ama di nga inaramid ko. Luapay akas dyan. Limabas ngamin itay ni Insan Hildo diti balay. Sigod mo't apumampansin day jay basta makitak. Ang apay nga taagi man latimmalyaw apulos itay limabas. Anya? Anya nga tati di na nagustuhan. Ada nga ta kinagura na kanyak. Kanina nang, uno ni tatang. Ay na. No di na ka pinansin, bye-bye am ida. Diyak nga rin makaid na amang pampanunot bakit. Diyak makatal na damang gurgura kanyak. No guraan da ka iti di mo matam mo ang makagapo, ay kat bye-bye am ida ah. Tinapatag, saan asika ti gumurgura? Ay, mandik ti kas diyan mapaspasamak. Ala, mangan kayong tarumarak. Inak man kasarita ni Insan ko ahildo. Damagag nanyat kinagura na kanyak. Tapaya limabas latan nga awan na pulos tagarina. Ay na, saanan? Bye-bye amon, Conrad. Makan tayo kit din. Basta rumarak bakit? Mangan kayong. Conrad, masikuga kon, adanton anak ta. Uwan nga ron. Di parikot ita. Kat no mapagadaldan to nga ta ti anak ta. Anyan to nga ta ti masakbayan na. Nasingpet to nga ta adumakal. Ang mga no nabisyon to. Ang mga no natangken to ti ulo na. Kat agbaling tukit ti asakit ti ulo. Maditi overthinking launay, lakay. Amom, parparigaton ti bagim iti kastangar aramidem. Jakmet ngamin maliklikan ti agdanag. Kan nagparikot Agustina. Tinasayat. Agrobot ka man kit di. Ha? Papananta bakit? Basta, agrobot ka. Tada importante apapananta. Anya ka mo't kan Agustina. Anyat pagkit kita ang kanyak. Bagtit. Saan, lakay? Saan mat nga amin nga umay agpa-check up dito'y kat bagtit? Makatulong kan ka daytoy. Amon ta, no apay akas ta ti pagdaldalanam ita. Ha? Kaya't kaatulungan, taasawa ka kat nga ron. Bakit? Amom, saanan anormal ti kasta mapaspasaram. Iso nga agpa-check up ka. Agustina, bakit? Iso adi ka agong ungatwan. Para kan ka daytoy. Ay ayatan ka lakay. Iso nga aramidag ti kastoy. Oh, anya. Naawatam, dagiti imbaga ti doktor kan ka?
Uwan bakit? Masapol na tumaram dagiti intod ng agas kan kawan. Kan surutam amin nga imbaganakan ka. Uwan bakit? Ay na, agyaman ako na kan ka. No di nakpinilit nga agpakonsulta ti doktor. Diyak laamon. Kat, kumusta ti Riknam? Kahit nasayat mo't kan bakit? Diyak una yung nagdandanag. Ay na, agyaman akmanan bakit? Jack ilibak agrabe tinagdalanak. Jack imbagarop anadanak matgayaman iti ansayati. Kat linablabanak dayta, babaan ti panarabay ti Diyos kanyak, kan syempre babaan ti suporta ti asawa, kan dagiti dadakkel ko. Agyamyaman ak unay ti Diyos, taimpay na kanyak ti nakasingsing patunay nga asawa. No saan nagapukan kwa na, nalabit, nagtultuloy ti kasjay ang napasarak. Katita na saya atan tiriknak, kat naragsak kamin asa nga pamilya. Nang runa itataadan dua nga anak mi, iti asawak. Alakastan, ti pagaya mo, Conrad. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, ti sabali man na napakasaritaan, diti drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagina kada kayo amin. Manipod kani Kabsat Olga saan na pudno anagan tintay drama itangam sakbay na welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Makablawa mampay ni Marites Rasote, Family Fausto, Family de Guzman, kan Asyo Family from Analiza. Kastimandi ko na ni Kabsat Olga. Dear manang biyanang, bakit akon nga madapay lasok sukir ko? No apay nasahok ti kasta, adang amin bisyok ajak may batan. Banaga pa kaungungtak kadagiti anak ko, kaya't makaututang akpayan gapoy ti dayta bisyok. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Rumwarak, Hilda. Marabyanak nga agaway, di so amangang kantaon. Di mo ilaktiri daw tapnusan ka madisturbaw. Tamangan no parbangon taon no makaawi dak. Papanan nyo manan ayan na. Hindak agsapol iti pagsayatan balasang ka o iso good luck ko ng magkanyak. Ha? Anya pagsayaatan ngay nana? Good luck ko ng payaksa ko ibaga. Mala, good luck Nana Olga. Thank you, Hilda. Ay, inak makisugal, Hilda. Ala, di mo't binilin na kayong nagitanak yaw. Adi kayon mapan makisugal, nana. Basta di mo ibagbaga, di da maamuan, Hilda. Di ka gipulpulong tapno saan tang agapa. Noan niya ti makikitam, di kalatan ang tagtagaray. Bawal ti pulungera ababaunan dito'y balay may, Hilda. Ay, awan. Yak nasubot ti puunak Mari Olga. Ay na, uray siya pari bunog. 150 to'y nabati akwartak. Agmamalastan sa ita, Maray. Ay, huwag nga rod Ada to malimbabas anangisit apo sa itay itidalan ka. Ha? Partaan siguro na itya amabakak mananita. Ala, intakit niya, meriendan, Maray. Pag meriendaan tagay. Ada ay akwartam. Adamot tayo 150 ako nam akwartam. Oray agkapitalatan, kan sanggay sa tinapay, mabalinay. Awan nga minapulos kwarta ko, rapisos. Wala, mapanta nga ruday. Ay na, talaga na imas ti kape no libre. Ilibre na tumat Syakla ka na yun, hindi mangilibre kang kabunaw. Awampay na po utak ngayon libre nak. Ay, wen ka day, nagmunaya. Sa anak mo ta na imot no da kwartak. Si kakit di mo't girlfriend. Ay, agtal na ka man. Girlfriend nga ibagbagam mo dita. Kati sumat, girlfriend, gayim a babae. Mabalin mo't nga awagan nak mo diti, boyfriend. Boyfriend, gayim a lalakay. Ag gayim tamad, sana ya.
Ewan ba't kit di Ala, ituloy tantiyag kape, girlfriend. Katuwan boyfriend. Manong Rufo, anyat planom numalpas man ang ti kontratam dito'y abroad? Agawid agtol. Narigat mo ti trabaho dito eh. Okay lang ko maano awan narikrik na. Ngam adamat nga rod timpor na an na yun ti bagi. Wen agpaimbag kanto pa'y anaimbag manong. Una, sika ngay matsindi. Anyat planong. Kaya't kung arod matan ti agawid, agnegosyo aklangan. Barang makaasawa akmatan. Tani, nagbakbakit ako na balasang dito'y abroad. Ngam awan pa'y matlat asawa. Una, may mayat mo't lang no makiasawa ka ading ko. Sana balikan niya, taddan nobyak. Mabalin kon ti mga asawa no kayat ko. Hello, anak kaw! Kumusta kayon itikabsat mo dito abroad? Nasayat na tamat nanan. Agawid kami, napamanamalpas ti kontrata mi dito eh. Manula abulan ti ural na eh. Di kay agsublain, Rupaw? Saan siguro nanan? Nagsaritaan din ka ni Cindy deta. Agnegosyon to ka no ni Cindy. Agaplayak tumat siguro, ikisabala pagilyan. Ka narikat ti trabaho nito eh. Ang aginanak to pa eh. Ay kaala Ay gayam anak kaw. Imutang ak iti kwarta kani kabagis kaw. Tainutang ti katulong tay kwartak. Anya? Manok inutang niyo? Kwa. 5 mail anak kaw. Singsingiran na nga rodan. Nga maawang pa'y mapagbayad kaw. Anya? Alah, tatawitan da kayo. Ang pang-aasiyo, isardan yun ti umutang. Adamat ipaw-paw itmi akwartayo. Ngam nga pala makautang kayo pala. Pasensya ka na anak kaw. Nag-emergency nga men, ti babaunan tayaw. Sa nabalay, last day jayan nga utang kaw. Kari kayo akari. Ngam awan mat matungtong palyo akariyaw. Ay, sorry, anak kaw. Ala, kayo nana. Apay nga asyak tinrason nyo kadagiti anak yo. Kawang matutang ko kada kayo. Ay na, bye-bye amlakad eh. Awang mamapukaw kang ka. Maraday tala ang umanay lang nga isidsidir mo kanyak. Ibagayo nga min tagpayso kadagiti anak yo, anana. Sana siyak ti pagpambariyo. Di na nga rod kayat nga umutang ak. Binilin na pa yan dagiti daduma kakabagyan may adinak pa utangan. Kasano kat isugal yung mga amin nga utangan nyo. Anyat itantanamitin mo, Hilda? Ay, awan na. Kunap, mangantayon ta nakaluto ako. Gumatangak iti tricycle tapno ipasadan to ni Ensan Greg Manong. Uray second hand lang kuma. Ay katwa na. Mayat dahi taan na panunot mo ading kaw. Uray siya, gumatang ak iti may pasada ajip. Manggita akto iti mabali na mangi pasada. Ado mati napipintas a segunda mano. Una, ado dagiti kakasinsinta driver. Una, awagak to ni Insan Greg, kaisunto ti mapan mangkita iti magatang. Ta nalalaing basit amang kilatis no niya tinapinta sa magatang. Uray siyak Manong. Di malain San Greg ti pagsapulag iti magatang at tricycle. Agi pauit ka man pa iti kwartak anak kaw, tanay. Simbakit manan ti sakak. Agpa-check upak ko ma. Nihilda ti pangipawitan mi iti kwarta nanang. Iso ti mangkuyo kada kayo no kunayo nga pa-check up kayo. Apay ngay. Anda nang i-forward iti ladawan nyo. Nagado aladawan. Makisugsugal kayo mitmanan. Sino ba tinangibaga? Di yun amoy. Basta kakabagyan tayo. Sana may masawan no dudwa tinagi-forward iti ladawan nyo. Upat da. Anya? Unay mo nagitataon. Kaya't da ka nadaulan ka na kayaw. Di kayo nagkalintagan nanan. Ang moment ugali yo. Isa pasensya. Pagrigligatan mi ti kwarta dito abroad. Isa sapay ko mata maawatan nyo reta. Agpawitak. Ngam ni Hilda ababaunan ti pangipanagana. Ken uray ti abas tuyo di tabalay. Ni Hilda aminan ti makam mo. Anya? Traitor na kita kakabagyan. Ni, apayan, nana.
Nakita kakabagyan mi Impulong na ka nagiti anak ka Nalaing na nga parboy ti sarita. Ay, kinapudno na nana. Inawagan dagiti anak yu, katinong tandak. Apay kano ajak imbagbaga kadakwada tar aramidan yu. Ti minalam apan nagsugsugal yu. Jak amo ti paglugarak nana. Tanoy bagak tagpay so kadagiti anak yaw. Agungat kayo mag. Ngamno ilimad ko ti amin. Mamwandamot lang iti sa balay. Katsyak mo lang tiong tanda. Masol na kita kakabagyan mi Manakibiyang na nga men. Masurunak. At dan tricycle kan jeep dagiti anak yun nana. Huwag nga raw ngam. Ada may gatang da iti kasta ngam awan may tanda kanya. Ha? Kan di pa'y lavan may tiginatang da. Nagita tricycle ang kaskada jeep. Second-hand pa'y maaraw. Sana bale ata may pasadan to nana. Kumitan to dagita alugan. Ay, huwag baki di Ay, apalan naktumanan dyan na apal ako mare. Guraan naktumanan. Ni, apay kumaguraan na kayo ngay. Wala, takas na tinaapal a tao. Guraan na ka nga uray awang maday nga inaramid mo kankwana. Guraan na ka taintarayamon iti kasasaad di biyag. Asino ako Mario ayan nana? Day taman, karubak dita. Anya? Kano nakasingsing po day ta ako Mario? Da kayong samot ti manggurgura kankwana. Nang runa idi nakagatang da iti Vanda. Diyo pa'y kayatan ti mapandita balayda. Ay di nakman baliktadan si Kahilda. Apay, sino ti amaw? Siya, puno day ta akaaruba. Ay, kada kayo anana. Apay nga raw, akas la iso ti ayan ti simpatsam. Siyak ati ayunam, tasyak ti mang paspaswildukan ka. Ay, di nakkonkontraan, no kayat mo anasaya at kakanyak, Hilda. Hilda, nagpauitan dagiti anak kaw. Wena na, ngaminggatang ko na iti abasto tayo dito'y balay. Bagas, masapsapol iti kusina kan karga ti ref. Grabe madagi dyan nga anak ko. Sakti inada ngam di na maitalag ti kwarta kanya. Di da kano ngamin kayat nga agsugal kayo, nana. Saan arason day ta? Ket si kamat, pag-aayat mo mat no si kati pagpauitan dagiti anak kaw. Patpadaksan naksama namin, Hilda. Ni, saan mo't anana? Iti anya ko magapungay. Saan ko nga ugali ti kasta? Kahit awan tinabatay tempauid na, uray sa nga ribulaang. Awan nana, tadya basit anabati ko ingatang ko iti sabong. Uray limagasaw, tawan. Awan na talaga. 200 nga raw. Awan nana, pasensya kayo. Ay, imbag ta nakita ka dito'y istor, gabi barawk. Ada ka di ibaga. Anya day tanana. Kaya mau asaldaan jay jeep may. Ha? Ay, awang kwarta nga na. Kaya't ko kumaata ka sa pulak ti trabaho. Bayat kumang ay pasada, ngam awang mo kwarta. Di ka madanagan, tanalakalaang ti pangisalda. 15,000 pesos laang. Anya? Ay, kurang mo ti kwarta na. Manot kwartam aya. Ala, uray 10,000 pesos lang arudan. Awan kasta kwarta nga na. No kaya mo 5,000 pesos. Anya, ala, iyag mo nga arudan tan 5,000 barawk. Kasapulak ngamin at talaga ti kwarta kay. Kasano? Alag tilugan yan. Wan, mabali na may pasada day jay. Tanailakad amin na napapilis na. O sige nga rod na. Imbagayo din ha. Awan binabaw yan. Nana Olga, apay nga inala ni Manong Gabi tilugan niyo. Imbagak nga ipa-repair na at dadadaal na. Ha? Apay, anya dadaal na ngay. Kan kasano nga mo yung nga dadadaal na. Di ka man nagpakalain nga gim-imbestigar, Hilda. Ha? Kung nambalan siguro kan nga damdamang. Apay, nalipata mo nakatulong ka lang dito'y balay, may. Ay, sorry Nana.
Agdamag aklaang nga, tapno amok to ti isungbat ko inton agdamag mo dagiti anak yu kanyak. No umawag da. Basta, di mo ibagbaga nga imparipir ka tapno awan ti adwa sa aw. Manakibiyang kalaunay matababa unay. Ala, ikag trabahon. Sana tila sipsiputam. Dagi tala ang trabahong ti siputam. Manungay tinadiskitaram girlfriend. Mangibingay kamot Agruam ka matan bonaw. Syakla ka na yun ang tiagdisdis-kitar. Day tala ang namnam ay batyam mom. Ni Olga ba? Kasla saan tangagayam? Ti agayam, ang tinulaw, saan akasta? Makadlawa ko na talaga. Syakla ang tiagdisdis-kitar. Sa inton adda madiskitarak, makibingay ka. Pati merienda syak amay. Bayam, tanu mga bakak. Ibingayan kan tumay. Promise. Agruam ka mo, bonaw. Ulay ka to girlfriend ko na aya. Sarday nga nakaw nawawagan iti girlfriend. Tasaan tamat nga gayan aya. Agad agayam tamat. Girlfriend, babae agayam. Ay, basta. Diyak kaya tikas na nga awag mo kanyak. Ang mga no atapon da nga agjowa ta. Ay, ikan nakarudan ay ti pagpuunak bareng mga bakak ikan. Sige. Gandi mo ipaabak ha. Masapol apangabagam ti kwartak bunaw. Uy, Olga, promise. Malas ka mga akad-kadwa bunaw. Naabakak manay. Mures ka nga raw na bakak Mike. Sikan sangag paiso ti malas akadwa. Awan pa'y napuutak apa nangabak ko no sikat ikadwak. Ala, better luck next time Ado pa'y matigun daway. Bumawi kang tao. Ay, sapay awan pangalaan na iti kwarta. Si kama batyag diskitar iti kwarta bunog. Ala, bayam tayo naktukal yun tayo mulak alaya. Pautangan kan tao iti pagpuunam. Ha? Kanayo na kasta ti ibagbagam. Idi pa'y lang nga ibagbagam nga agkali ka iti laya. Idi pa'y lang na panatawan. Awanan aday talaya, nalungtutan. Saan mo ta? Laganus pa'y ngamin ide. Oho, pambar. Mamati ak tulap tano andan. Iso adi ka man kari akaray. Masurunak lang ang bunog. Ay, naimbag nga oras, Mao, pari Karpiaw. Nay, Mari Olga, si Kabagayam, sumrak ka. Ay, ang yaman ak, pare. Ala, nagtugaw ka pare. Anya masapol mo? Ay, kwa. Kasapulak nga minti kwarta, kumpadre. Isaldak ko madya, tricycle ka. Ha? Tricycle mo ayan ay da, Maray. Saan na tricycle na kita anak mo? Ay, saan? Kukwak na jay, pare. Regalo na kanyak. Isaldak itinalaka. Tapno masakak mo ila adagaws. Kasapulak ka talaga ti kwarta. Pagpa-check up ka. Apay, di na ka pau-pauitan dagiti anak mo di abroad, Mare. Ibo na gid nga anak ko, pare. Iso ang babae na kung nagdawat iti kwarta. Anya? Uray isaldak lang iti 5,000 jay tricycle may paray. Ha? Ay, sapay 3,000 na tayo idudulin ko a kwarta dita, Mare. Malala, iigmon paray. No iso ti ada, iiso. Tausarag itan ti kwarta. Iigmaw, taalaan mo ti tricycle iti balay. Alam nga ron, ida ito balay yung ti pangyawatak iti kwarta, Mare. Ay, dito yan na, paray. Kaslawa mo, panagtalag mo kanya. Iyawa mo dito yan ti kwarta. Tain kan tulangan alaan ti tricycle medya balay. Itad ko kan ka ti tulbang. Ni, api-api na andar yu ti tricycle da na Olga tatakarpyaw. Well, kain salda ni Mari Olga kanyak da ito, balasan ko. Ipasada ka. Ta sayang mo, naka-istambay lang. Anya, Serbina, sinaldaak nga inudak ipasada. Ha? Ala, amo ka di dagiti anak ni Nana Olga dayta? Ay, daka mo Basta noon niya ti saritaan bigin ni Mari Olga. Isulang. Sige, papana ko. Ala, Jesus.
Apay nga insalda ni Nana Olga. Saan samat nga mo dagiti anak na tararamidan nan? Nana, ayan tayo jeep aginatang ko. Kan, tricycle lagi natang ko, nanang. Ayan na. Ay, anak ko. Agsao kayo ayan dagiti impundarmi ka na sinday. Ay, nakasalda, anak ko. Ya. Apeng insaldayo. Insaldayo, adi yung manlaing pakada-kada kami. Nangaramatan niyo iti kwarta. Kan mano, ti panangisaldayo. Asinaw, tinangsaldaan niya, tayo sa kaunan. Ay, Jay, 5,000 pesos. Jay mo tricycle, 3,000 laang. Ulay kayo matan. Tilar aramidin niyo. Gapoy ti panagsugsugal yaw, iso atila may salsaldayo. Sardengan yung aminan tinas na aramid yaw. Ipasubo na kayo dahil panagsugsugal yaw nanang. Manipo dita, di kayo narumwar dito balay nanang. Agtalinaid kayaw dito balay. Apay nga, adi nakpalubusan arumwar, anak ko. Uy, tapno di kayo mapan makisugal. No ipilit yung tirumwar, no di da kami denggan nga anak yaw. Nasay-saya agla pumanaw kami. Agabang kami, tipag naadan may. Ay, saan di kay pumanaw, anak ko. Wanan, promise. Jakon rumwar. No rumwarak man. Agpakuyog ak kanihil na. Ay, pakawanan dak kuma, anak ko. Ikaray ka, agsingsing petakon. Rumbang lang bakitan kayo ng agpapaanawa kayo pala. Makautang kayo, gapo iti dahil abisyo yaw. Saanan, agbalbaliw akon. Jakon agaramay iti saan yo ang magustuhan, anak ko. Nagbayinak kadagiti anak ko iso ngayong karigatak tinagbalbaliw. Katita balay palengke kan simbaan laangan ti papapanak. Makikarubak matsag paminsan, no daytay maburyungak iti balay mi. Ngam inaklamakin ni istorya kadagiti ko kumare. Sana na nagsubli ja bro dagiti anak ko iso abantay sarado ak kadakwada. Alakastan, ti pagayam mo, Olga. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan ti sabali manan napakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless kada kayo amin! Hello naragsak ngal daw iti tunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Aldrin saan napod no anagan tintay drama. Ngam sakbay na makablawa mampay ni Ma'am Samantha Claire Makaraeg dita Saudi Arabia, ni Ma'am Connie Agana dita Hong Kong, kani Sir Sherwin Balikat dita Apayao. Kasi man ti ko na ni Kabsat Aldrin, dir man ang biyanang, agbaliw-baliw ti pangedeng ko. Jakman amo, tano andaing kadang ko, pagamuan tagbaliw latan ti panunot ko, bana gapakaungong takiti padak a tao. Gatap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Agpagapas tayo nintun bigat, Aldrin. Rumwarak tayo nakmangayam iti tangdanan nga gapas. Sige nanang, tasyak ti makamu iti pasida tayo. Bang tiliwak ton kadagiti manok ko. Sigurado ka? Tapno no dakon gumatang iti ipasidata. Wala lang, siya kung ti makamu iti dayta. Malang nga raw. Mang tiliw kanton iti uray tanlaw. Ta adudang nga gapas. Wala lang, di uray 5. Nakaluto akaw niti inapaw, Aldrin. Naparti mo, tay ipasidata kadagiti naggapas. Ay, masaya nga nagmait amang party kadagiti manok ko nanang. Sapay nangina tinitive ang manok itan. Sayang, no ipasida tayo lang. Anya! Kahit, anya nga rod nga iti ipasidata. Aldawan na nakaw. Di tapay nakalutaw iti sidaen da. Di ka matanagan nanang.
Tada ginatang ko at adak kila sardinas. Ison, ilutun tayo. Sagpawan tayo iti papaya. Mabalinan. Ayan niya kamutain. Sapay imbaga kaun ang native amanok ti ipasidak kadakwada. Git ibagayon tulatan, mangukop da. Iso asan ang mabalin ang maparte. Ay, alala. Ingka nga rudon lutwain. Tanay, pangaldawain. Kabaabain numaladaw da amangan. Pasensya kayon, kakabsat. No sardinas ti maipasida kada kayo. Tanay, saan mo't ang mabalin na partyan lagi tayo tarakin ko amanaw. Ta mangukop da. Di bale, tayo na minsan, mabalinan ang maparti dagi jay. Ayabanda kay tumanan inton pa nagraraap. Aguma kayong tungag sida iti native. Malala, mangan kayo lang kakapsat. Di kayo babae. Angkay, ada mo malako ang motorsiklo. Brand niyaw, wano si kanan. Oray si kanan lang angkay. Takurang ti kwartak no brand niyo talaga. Ang damat tayo ilakla ko na kanya ka motor. Motor tayo ka na kanyang time. Mano-kano ngayon gay? Nalakalang. Kaslan ako na iti akin simil lang. Gamno kaya mo. Kuyugan ka. Tamapantay dya balay ta. Uwan man ang kay. Nagapwa maldrain. Namalman kamay. Napan ko kinita jay ilakla ko da motorsiklo nanang. Apay, gumatang ka iti motor mo. Uwan nanang. Tanay bagla pagluganan nagpaili. Wano no adda papanan. Ay ka, makaammo ka anak ko. Kaano ngay nga na? Inton bigat nanang. Manang! Adda ni Aldrin! Ay, ada, kabagis. Kam din sa apay mo na kareg. Apay aya, ada ibagam. Nagpagpakuyog namin kanya kiti Kalmar. Mapan may kumabayatan na. Tayo mo ito nagagatangan na. Kamdya mo nauray di balayan. So nga imaya ko na dito. Aya, ay mabit laing nga raw. Tinakringain kabagis. Ay na. Nagladaw kamay nga agriingain. Amom nga dalakad yu ita, di mo sinapati nagreeng. Ada ni Uncle mo, Wijay Salas, ururayon na ka. Abay ka no nanang. Ne, kano mapanyo kanugatangan tay motorsiklo ita. Sanaya, magpakpakuyog ka kano kenkuanay di kalman. Ay, nagmadi magngarod dyan na itagtagainap ko di rabi nanang. Naitagtagainap mo nga. Naidong paroko ka no di motorsiklo. Ngay man manehok. Iso ajak tuluyon na nagatangan da dyan. Anya? Kag, natulag yung samot ta hindi panggatangam ko ma. Uy, mapalim mo nga ibabawi nanang. Iso nga ron nga dabalikas ababawi. Ibabawi ka aja tulagan may. Anggal, pasensya ngayon. Ngam nagbaloy ti pangedeng ko. Lugan lang ti katangat. Mabuti nga kag motorsiklo. Tanagalas tinaitagtagainab ko di rabi. Ay ka. Anya nga iti bakak iti kaanakan ni baka ngay. Anya ti rason ko. Sapay damnamaan na agatangam na jay. Kat ibagayo laktan alugan gayam ti katangit anggal. Ibagayo ang nagbabawi Si Kanti mapan magibaka. Alangan asyak payla ti bauna mapapanitayin na. Si Kanti mapan. Tanagregam mo ti mga namnamay ti awan. Abay, awan ay ti karbaga nagbabawi mo. Aldrin, anyat kasurun mo asimang pay. Na, Ay ako. Jay kaanakan ti asawa ng gala. Gaputa yung babawi ti manggatang iti motorsiklo na. Pinagsasawan na kon. ha? Anyat imbaga na ay Ipilit na agatangit ti motor na. Gadyak nga rog kaya din. Tila yung bagbaga na kanya. Masuro na. Mangilawlaw anak ka no. Nakautang ka no iti balor ti motor na. Tatiam mo na, kat sigurado agatangit. Na,
Adamo ngamin kamalem anak ko. Taim pasigurado mo ngamin agatangam. Ho! Imbabawik nga ron. Apay maditag babawi. Nagalas ni pa nagsasaw na. Dandanik latapis. Anya? Ay, Aldrain di ka agkasta-kasta. Taadda ka malem. Agpakumbaba kalatan Apay ngamen, makitultulag ka, no di mo gayam tong palan, titulagan yaw. Abay na lang. Kahit yung arot aya ang madisgrasya ang. Nagmading arot din ay tagtagainab ko. Agda karubang ang agbabawi. Kadyak kayat ti maisagmak. Nalala. Husto nga rudan. Di kan agungayt anak ko. Basta intun maminsan. Sakbay makitulag ka anak ko. Siguradwang pay nga umuna. No final ti desisyon mo. Tano alanganan ka pay. Di ka pay la makitultulag anak ko. Nalawag. Insan, agkasara ko ni ti mabiit. Si kanto ti may nga abay Ay kayo na insan. Hindi talaga ayam. Asino iti pakiasawaam kasinsin? Katrabahwak matla ijay syudad, insan. Aya. Ay mayata. Tapno saan ka nga bakit abalasang insan? Nakasao ka matinsan. Kuray matsika. Lumakay ka na baraw. Naimbaglakan niya ka, talalaki Kaya no kayat ko ti mga asawa, makaasawa ka dagaws. Taado ti mabalin ang maaram dita. Kanya pa lang aruti kukom nga insan. Agaram kan at mga sawa kamatan. Huh? Awan iti panunot ko rita insan. Aglaklakaya ka baro. Anya? Ay sus, narigat ta awan partner na insan. Mga sawa ka kiidimutun. Tapno makaputot kan. Saanan insan? Baybay amon na ta sa asawa dita. Abay, ang sino ti oray? Kita gamit tantay mangkasar ka na kayaw, Edna. Ni insan Aldrin, uncle. Isu nga minti may nga abay. Anya, ayan na kanon aya. Ay, jak nga rod amo, uncle. Jak mo't makontak ti cellphone na. Sos, mangibaw na kan ay iti mang suruting kwaray di balay ka. Wen, uncle, adabi na min. Unay ka na niya taon. Di lagbay nga isula mo uray. Barang paumayan uncle. Oh, Yaldren. Ay, bandakan. Si kalat mauray ijay kasaran. Di ka paimot na karubwat. Ada tay umay mang sukun ka di tarwar. Uray sudan dagabay nana. At dagayam lakad ko itang agsapa. Anya? Ay na anak ko. Mapan kantuan umalpas ti kasar. Manyak nga road. Mabainak gayam nga agabay. Masapul magayam ngagmarcha ti abay. Unak ano agtugaw laeng. Agmarcha mo gayam. Ay, talaga mo da kasta, Aldrin anak ko. Manyak. Ibagayo tamang kita dan iti kasukat ko. Masaduta nga agabay. Anya! Ay na, Edna. Mangkita kan iti mang sukat kaninsan mo. Awan, jak mapilit nga umay. Anya? Apay ka nung ngay, ante? Jak amaw iti dajay at tao. Kalaat mo ta nagbabaway. Masuruna. Ay, ala nga ron, te ibaga kiti duma ka kasinsin ko, ante. Ala, ano sampay laeng abalasang kaw. Pasensya amaw jay kasinsin mo. Mangilawlawan ka mo't kasinsin. Imbagam ko mga ron iti nasapa Saan alas minute? Naimbaglaangan ta nasingpot tinangkasar kada kami. Naano sa naguruuray. Pasensyakan ka sinsin. Diyak magam mo nga agmarcha gam kanu dagiti abay. Ti amo agtugaw dalaan. Nagdamag ka ko mga minadagos ay insan. Inton maminsan, wada katulag mo, kat agbabawi ka, ibagam itinasapsapa, tapnawan may lawlawan. Mala, pasensyakan ka sinsin. Madama siguro karba nga agbabawi. Basta, mangilawlawan ka talaga insan. Kadakin kan guraan na ka sinsin. Basta siya, sinurot ko lang dirignak. Tanariga mo't no mapilpili taklaan nga agabay. San aya? Nala, diyak ko nagsaupa insan. Basta diyak kayatan ti makitinulag kan ka.
Apay, Aldrin anak ko. Awan planom ang mga asawa. Mapanin, titawain. Ingkari kiti bagay ajak mga sawa na na. Mga lakla iti pakpakanan. Oh, Ay, kag tinulong kayo ngamin ngagtrabaho Nangasawa amin na nakakasinsin mo. Si kalat na batbatin. kat uray mabadak ang awan bibiyang da. May matag may sa taawan kaapak. Tanong mga sawa sigurado mo ilang agapa kami nanang. Jak kahit nagastak. Ay, ka anak ko, normal laeng ti agapa ngagasawa. Basta saan agrabe. Basta man jak, nagadukag ngay bagabagayon na ya. Aglak la baron. Agbaak akon. Adda masabat ko na pinta sa balasang Apo, nagpudaw kan siksing. Saan siguro at taga dito'y dayta? Dini. Umis-isim mo't ako mitkita kanya. Kumusta, Aldrin? Nay, amunak man. Ha? Uy, apay, di nak mabigbigan. Kit-kita nak matlatan iti pababakan pa nga to. Sandra? Wan, siyak na rod. Allah! Ay, pasensya ka na. Di ka mo nabigbigan. Nagbali mo kami ng titsuram. Si Mexica, pimudaw kan pimintas ka. Kiminis ta rupa mon. Awang mo't tindagiti nagdatakila ka murum siya. Wen, ta pinaagasa kon, Aldrin. Itakan sa lang agawid dito'y lugar tayo Wen, ta nabannog ako nga trabaho di Manila. Agsubli ako dito'y lugar tayo. Ay gawa na. Tagkakadwa tayo manayin. Kahit nakiasawa kan. Ay na, saan pa'y? Awan mo't mailawan na mangayat kada tao. Oo, di ka man, Sandra. Iti kastagi na pintas mo. Awan aggusto king ka. Jackpot siya. Saan man? Pudno ti ibagbagak Aldrin. Awan pa'y nobyo. Oh, sige ngay. Nangasawa kan? Nagpadatang arod ano kasta. Awan pa'y nobyak. Anya? Anya pilat ko ngay. Mangkita kan iti asawa. Kaya tinaklakit di, Sandra. Ha? Di nakman rabakan, Aldrin. Anya kumamot nga ti kinayat mo kanya. Kat di nakto pa'y panpansinan ni di adaak pa'y dito'y lugar tayo. Iti dahi jay saan itan, Sandra? Makayawan ak iti kinapintas mo itan. Pimintas ka mo ngaminan. Pimudaw ka pa yan. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalinti umayag pa siya iji balayo inton malag. Ay, kat. Uwi na. O sige, tagluto ak iti pangrabyan tayo. Mangan kanto ni Jibalay, Aldrin. Nanang, inaksarong ni Sandra. Kaya't yumatla ka din ni Sandra nga agbalin ang manugang. Ha? Sandra? Jay anak ni Damiana? Una lang, nag-aaway doon dito lugar tayo. Saan ka nung agsubli iji Manila? Anya? Kunak man no aglaklakay ka baraw akas iti kunam. Ay, saan gaya mo, Nanang? Kaya't ko gaya mo ti mga asawa. Ni Sandra ti kahit kung arman. Ay ka nasaya at ano kaya't mumutlaang ti mga asawa anak ko. Malangaraw, lalaingam, tapno, aklunan na ka ni Sandra. Naimbag nga orasyo, Nana. Nay, si Kamagaya Maldren. Sumrag ka ba raw? Agyaman ak, Nana. Umay ka. Anyat gagaram. Nana, umay ko arman ni Sandra nga anak yaw. Ha? Ay, kastaya. Sige, mabitlaan nga raw taya bakti anak ko ba raw? Sigurado ka alab na, Aldrin? Amangan mo't no, paglulukan naklaan. Ay, saan? No kaya't mo, panag nakakdayta. Babaan ti panangi kasarkon kan ka.
seryoso ka kadiya talaga, Aldrin? Uwan ko na kamay. Ay, ayatan ka. Kaya't ka nga ikalaysa. Iso please. Aklo na nakumahan. Kwa. Diyak kayatan ti agpakipot, Aldrin. Diyak kayat aparigaten ka. Iso, sige, aklunan kan. Yes! Ang yaman, Sandra. Ay, basta ati maaram. Awan ti ado pakibo na. Ang kasartan, Sandra. Hikat makaamo ka, Sikat ti masurot, Aldrin. Kat kasanungay abalayan, nalawagan ti saritaan tayaw. Awanan ti problema iti napagsasaritaan na panagkasardag iti anak tayaw abalayan. Ayu, wain, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pa iti urayon tayaw sakbay ti kalaysada. Ala nga raw, sapay kuma, tawan to ti rumso aparikot. Wano lapod ti panagkasarda. Takayat ko ni Aldrin na para iti anak ko. Nagagat ka na singpot. Ay, uray siya ka, abalayan. Kaya't kubot ni Sandra para iti anak ko. Tanasingpot mait abalasang. Agbagay da adwa, abalayan. Aldrin, makalawas laang ng tiurayan agkasartan. Uwan, Sandra. Ang imisit kamot tayo. Nasurok la ang makabulan mo dito lugar tayo. Ngimisi ka manay. Sikakit dim. Kastoy mata talaga ti kulor ti kudil ko. Pimudawak laang idi nagpamanila ak. Ha? Kan siyempre, kanayonak ama pa ni Jay Talon. Tultulungak ni Nanang nagtrabaho jay. Ha? Agsubsubli pa yung dagiti kamurom, Sandra. Wen nga rod. Insarden ko nga minun tay us-usarak iti rupak. Nasaniit mo tan ti rupak. Kanayon nga min ang mainitan ti rupak. Iso nga jak kaya tan ti agusar iti kasjay. Taamangan no kumaro ang umisip ti rupak, Aldrin. Ha? Alang nga ron. Iibusin tanto yung ginatang taamirinda dito istong. Taagawid tan, Sandra. Aldrin, in kay alaanan dagitay maparti ababoy, intun kasariyaw. Intun bigaten ti kasariyaw anak ko. Ay, baybayan yung dagiti ababoy. Uray tadyak pa'y binayadan. Ha? Na, apay ngay anak ko. Anya nga ron ti maparte, intun kasariyaw. Ay, di tayo patuluyan hindi kasar, Nanang. Anya? Tapay ngay. Magbabawi ako ng mga asawa, Nanang. Agpadiak gaya man. Anya? Ay, Aldrin, di ka gar-aramid. Di ka mangibabain manan ako na. Sana tila raramidam. Natulagan ti kasariyo ka ni Sandra. Nukas tamo lagayam, idi pa'y lakuma, nagbabawi ka Kat italaang mo't anamiris ko dahil tao. Diyak kaya ganti mga asawa. Agpadiak laang. Tuladak di kasinsin ko apaday, Nanang. Ay, saan? Ituloy tayo ti kasar. Di ka kasta-kasta, Aldrin. Basta man diyaon. Awan ti makalapod kanyak. Tabiyag ko dahil tao. Siyak tag-desisyon, iti para kanyak. Apay kasta lakalaka na ti panangibabawinan iti amain. Adaya mat kasta. Ay, pasensya kayo na balayan. Di nakmutdenggin jay anak ko. Ha! No kasta ti desisyon na. Ibagam, tao may makisarita na saya at dito'y balaya-balayan. Payabam itan! Umunay ta amin, Nana, Sandra. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan. Ganun dispinsa ka na kayo. Gapo iti panagbaliw ti pangideng ko. Namiris ko ngamin. Anarigat gayam ti agpamilya. Madanagan ak ngamin. Taamangan no. Agbisintulahan ni Sandra iti sinong ko. Ta sa anak mo't abak nang. Kan sigod magkidin ngayon karik iti bakit at jak tumang asawa. Iso ang napanunot ko. Nga
Padyak lang eh. Mangilawlawan ka, Aldrin! Anay ko. Daytoy man! Anay ko. Apa yung agsipat kayo ngaya? No di mo kayat ngay kasarta anak ko, saan laang? Basta agmulta ka, gapoy ti panang ibabain mo kang kuwana. Pinagmulta naktina ni Sandra. Nagtungpalaklatan iti kayat na mapasamak, ngam ti mapilitan nakmet ang mga sawa, nga uray kontra iti rignak. Pimanawa kiti lugar mi kat nagtrabaho kitayan ti uliteg ko, kas driver da. Agawid akmet sagpaminsan, no daytay mapankwik ka ni allowance ti inak. At dalat tatay ugalik ngagbaliw-baliw ti pangadeng ko, ngam saan na nakasi ti sigod anakaro. Amok matbasita na kontrolan ti bagik, takanayon nakabagbagaan ti ulitag ko. Kat sakbay amang dengak, panunutak pa iti mamin ado, tapno saan tumanan nga agbaliw ti panunot ko. Alakastan, ti pagayam mo, Aldrin. Alagagayam, di tamanan, tinagpatinggan, ti sabalimanan, nakapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang! Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, ti kapsatyo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, God bless kada kayo amin. Hello kada kayo amin, at manen ni manang yu abyanang, amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras yamin nga wan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Ansing, sana pudno anagan tintay idrama itangam sakbay na hello mampay kini Kabsat Lolit Ating, Joan Rovilius kini Joy Ann Calado. Kastiman di ko na ni Kabsat Ansing. Dear manang biyanang, may sa kabalo, at damat kakabsat kong agpada abaak. Da kami atalo ti pagtarayan dahito ngay padramak ken ka akapadasan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Unay matanti kasto masangputan dito'y balay. Nakarugrugate, nakawarwara, kaslawan mo't agigyan dito'y. Pasensya kayo, nanang. Nanay, busy tayo anak kayo. Jack, masamot agdalos. Busy kang agbartag. Ay na, awampay serbim agnana dito'y balay, RJ. Di mo mo't dalusan. Unay ganina na ya. Di kay kadi akong old. Kwarta yung mga kayo din, nanang. Awang kwarta. Hindi pa yung amin nagsweldo. Magraraman ka mga agsweldo. Kadi ka magtrabaho. Ay. Uwang gaya man niya. Nalipat ang istamba gayang. Kunak mga opisina ak nana. Basta agawid masangputan ka na bartag. Psst. Di kaya akong ungang. Tama dadal ta pintas yun na. Alan kwarta yung mga hindi. Ay na, awang kwartak. Anda, yun wag pimpinsong kayo. Sana pang arak ti pensyon ko. Agtrabaho ka, no kaya't mo ti madan iti kwarta. Ay na, kasta ka na yun ti aramid ti kabsat ko nanang. Kanayon ngagbartag. Kaslawan nagnana DJ balay, tanakarugrugi mag. Kaslawan tao nga gigyan. Kasano, kajay la agbarbar ti aramidan ni RJ. Umayak ko maagdalos ang busy akmat. Babasit pa'y ngamin dagiti anak ko. Kan pasaray agisursurak iti natang alakok no kwa. Ay, day tangamin ka, tanagtatangkan ti ulo yu ide. Kunak nga agadal kayo, ngamsadot kayo mga giskwila. Adda kumamot trabaho yu itan akas ka dagiti daduma kakasinsin yaw. Awan nga rod nanang. Ngamanyangay, adda ditan. Awateklatan at igasat ko. Uray kumanubak nang magtinakyasawaam ngam saan mo. Napubpobre pa'y ngam datao. Kasanungay alumong aw kayo no kasta. Nanang. Gusto nga may nantiwalong anak yaw. Na kayo malang ti marigatan. Narigat ti panagbiag itan, lerma. Nay, nagadumo dagita lablaba amon, rimeng. Nay, si ka magaya man ang anseng. Nakabakasyon ka manggaya man. Wen ang una yan, nagadumo talablaba amon.
Ay, wan nga raw da. Agam anusak Takababain mo no jak agunay dito'y balay ti kaanakan tayo. Makikabalayak laang dito Wanangam grabe mo't dayta. Nagado talalabaam. Dua abantay mutan. Pati nga min up ken ulas kas kada kortina di tamanang. Inakas da mo amay. Iso akabilitan alabaak Ken sa nabalay tada mo washing machine. Ay na, narigat latat aggaw-gaw. Tanadagsan dagita. Apay, manot isuswildudakan kaaya ka ba, guys? Ay, awan manang. Talibre ka nga ron ti panagnaed ko kadakwana. Ken libre ti kanag. Muray man libre amin. Rumbang kumamot as wilduan da ka Unay ka dagita tattaon. Gaputa kasta kalakit kita andan. Gaputa nagbaak ka na balasang. Alilaan da ka malaw na yan. Ay, ayos laang manang. Napigsa akpay mga trabaho. Ay pumanaw ka dito yan, tao may ka nagna di balay. Apay, di kan agsubli ijay syudad manang. Saanan? Ipaabang kun di balay may ija syudad. Dito yan probinsya ti pagnadak. Ta fresh ti angin ditoy. Ay, nasayat nga rod manang. Umay kag na di balay na. Pumanaw ka dito yan, remeng. Berteng! Apay! Akin irek di tabumbunagam. Ay, nagawit ka mo't gaya manang. I-rake din sang sibiyaw. Ibilag ko kanaw. Kaanaw asimang put ka. Idi namin sa nakalman. Manungay mo, titangdan mo ngagbumbunag iti irek. Awan manang, ta libre mo ti panagnaed ko di balay da. Na? Apay! Tay kalkalapaw mo ngamin ngay. Ay na, nawas out ti nagbagyaw manang. Kunak atarimaanag inyo permit ni insan sibyo ti balay na. Isa nakipagnaeda kun akadako ada. Kahit di da kasuswilduan. Saan na masapol, manang ta libre mo ti kanak di balay da. Nalabas mo dagita tattao. Ikanda ka kumalat-tamot iti kwartam Ikandak mo tay ti pagmeriendak no na duma. Paghalo-halo kasjay. Ay pumanaw ka ni Jebalayda, tao may ka nagna di Jebalay. Ha? Alilaan da kayo mo't unay. Nakakaasi kayo mo't akakabsat ko. Itatada kayon diti balay, Berteng, kanremeng. Saan kayon ngagbalin ang nakakaasi iti balay dagiti kakabagyan tayo? Ay, wan manang. Agyamang kami tada ka apakikabalayan may. Ang kakabalay tayo nga kakabsat. Kawan basta no niya ti matrabaho dito, agtitinulong tayo. Kano adamakan, saan abanat. Suruan tayo, taginaw, tasaan tayo mabaknan. Wala manang. Sa anak mo't anarawag. No, ada may sa kilo alitsyon, umdasan kanyak dahit la. Ay na, dayta may sa kilo alitson, masida tayo dayta itidwang aldaw. Ay, pasensya kan manang. Tangay si ka tinakaadal kan agpinpensyon ka. Anong sanda kami apakanan Wan problema dita. Basta agkikinawatan tayo akanayon. Dito yan ti pangikan nyo kadagita, babaros. Ipaigit nyo kay ladito, Nay, manang ansay. Apaya nagpabunag kay ti darat kan simentaw. Wan, taday paramid ko, Berteng. Katulungan da ka mga ramed. Datayon ti mga ramed tapno menos gastos. Isupay ti panangdan tayaw. Sigud mo ta karpintero ka. Iso datayon ti mga ramed iti daytoy. Agpatulong tayo magkiditi anak ko Barang agawid ang tanay. Manuman nga aldawan na sana nagawa awid di sursurando ka anakam. Anya ti aramiden tayo ayan, nanang. Agparami daki ti talo a pansyon dito asidag ti balay. Anya, pangusuran niyo iti talopan tiyon. Kapangidulinam to kada kami agkakapsat Saggagay sa kami iti pansyon. Anya, ay, agkabaw kay samet ti nanang. Di kay pala natay, agpaparamid kayo ni ti kasta. Kahit, anyat kayat mau. Urayam amatay ka may sakag paramid. Adang arod kwarta mapagparamid mo iti pangidulinam to kada kamay. Ay, iba't tiyandak iti kwarta, Ay saanan?
Patpatsam to kak. Ah. Sigurado matla pagbartag mo ti maitid kan ka kwarta. Apay atalungan. Katalo kami mga kakabsat. Babakit kan lalakay kami. Kasi mo dagiti ba kakabsat ko. Awan mang tulong kadakwada no di siyaklaan. Baak dapay mo nga road. No kaya mo mga ramid tayo mo ti parakan ka. Ay, saan? Apay, mataya ko na ya. Kas lama idaras ti ipapatay no kasta. Da kayo lang nga. Kadakan ka ano di mo kayat. Di ka kagyaman ta dalibre pa kay dulinam. Siyak ti gastos. Diyan nga rin kaya't. Di da man iramaraman iti dahi taranang. Kan ada pa panak. Di ka rumwar. Tumulong ka no kunak, tumulong ka. Ang damat sementeryo pa kay dulinan yun, umatay kayo, nanang. Ay, jak kayat ijay tadayaw. Kan jak kayat ti adu ti kaabay na. May mayat dito'y, taga-abay kami agkakabsat. Sa bagay, adumat tanti agpapaarami di itikas na. Nang runa dito'y lugar tayo. Kawan na, kastanti uso dito'y. Wen, ngam sadala agaramid iti pancho no natayon di tao. Ngamda kayo, sibibiyag kayo pa'y laang. Ngam nagpaaramid kayon? Wana, tamakitak pa ino niya ti itsura ti panchon ko. May bagak ti design akayat ko. Kastati ka nga to na, manang. Wan, may mayat no medyo na nga to. Tapno saan da abad-abad-dekan. Kasano nga ti kaadayo na, manang. Ay di mo una ya dayo pag-aabayam. Tapno agaabay tayo to. Siyak dito akin igad. Jak kaya ti maiting nga. Takas la jak makaangas no kwa. Awan tumot anges tayo no may karga tayo dita. Ay, ayunan niya. Ang basta. Jak kaya di tatanga. Si kantulat taditan, talalaki ka, berteng. Awan di adim ija balayaw, lerma. Awam ba't nanang? Di pa'y simbang pataya. Sampay nga road. Makalawas na dinagaw awid. Makapadanag mo da tao. No siyak, nairwama ko nanang. Adan to pa'y tayo danda ni makabulan santo agawin. Sursura na amin nga inuman. Unay mo da taon. Pagdandanagan na ti kabalay na. Uray kumano'y baganan o sa dino tayan na. Awan mga min cellphone na. Ila ko na mga min ti cellphone na. Wen nga rod Kanayon nga'y gatangak. Kanayon na mga ilakaw. Iso ajaking gatgatangan nun Ay, di pa'y lang amin mga sawa, bareng ang talnan. Asino mati mangayat kan kwa na ngay no kasjay mataramid na. Sa bagay matkit di Ala, sumangpet tulad tananang. Di kay unay ang pampanuno, tapno di kay ma-stress. Adala siguro day jay, tibalay ti barkada na. Nakasaganan ti pa kay dulinan tayo nga ang kakabsat inton matay tayaw kabagis berteng. Wala ka ba, guys? Medyo dakkel mo tinagastos ni kabsat ta para ti dayjay. Nagdadakkel mo namin nagidya pa kaidolinan tayon ta. Kasta ngamin ti kaya ni Manang Anseng, tapno saan na kano ang mabadakan. Wala. Iso mo tinagastos, di iso ti masuraw. Naimbaglaangan tasaan nagbaliw ti kinaman nagtulong ti kabsat ta. Pampanunutan na maalat tapi man ti agbalin ang masakbayan ta. Masyang ka na ta, tagpadatamot ngamin nga awan asawa na. Wen nga ron Di na mga min sinublian dyan nobyo ka nagabrod. Iday, inururay ko pa'y mga ron iti manuatawan. Nadamag kulatan ang asawa gaya man iti sabalay. Malipod matinukulak ti kakaiso na anubyak. Diya kung nagaram iti sabalay, ta mabuting ako na malukaw. Nalakaay at mapasakitan. Nagriga. Ay, wang nga ron ka bagis. Pagpadata nga imbate ay dagiti kaayan-ayat na. Ay, nagadaw akarkarina. Ngam awa maoray maisa at tinungpal na. Ay na, malagip ko man ang tinapalabas. Makalwaak manan. Lipatan mo tinapalabas. Nabayagan dayday. Bakit kang lakaitan? Isa pasit lang yung tinapalabas na kita. Wun matkit di naipalagip lang amin. Diyak magawidan ti aglo Ay, nay, narjenak kaya. Di manang. Apay nga ta.
Ay, umay ka. Asit ganta ti kapsat ta. Anyat sagsagitan manang. Imawag ni Lerma. Nasarakan da kano ti bangkay ni RJ ije mordong tirang tay ije balasew. Anya. Apay, anyat na pasamak iti kaanakan may manang. Dinangranda ka na. May tabunan ni RJ inton bigat, Berteng, Rimeng. Huwag na ron manang. Jak kaya't amaya dayo ti pakaidulinan da anak ko. Iso makipagpakaasi ak kada kayo Itad tayon ti may sa pansyon ken ni RJ. Ha? Ay, katuan naman na. Sana problema na ita. Anya titid ko. Jay kukwam Berteng, wano jay kukwam Rimeng. Ay, kumporme ay manang. Uwain, kompormilatan. Tano asino ti umunan to amatay kada tayaw. Kompormin tumag ti pakaidulinan na. Nalang road. Pasensya kayon Jak mga minamnamaan nga umuna ti anak ko amatay. Wan nga rod Biglaan magti ipapatay ti kaanakan may. Nag-order ka rin tapay ti arak. Rita, taray. Naibusan tin inuman ta. Taray. Nabartekan pare Berteng. Agawag ka din. Itulog ka ni Jabalayo. Madam na mapay. Adi sa takid di may bare. Kaisura nagkita ta. Itala nagkita ta. Kalpasan ta adaw at away. Ita kala kami na nagawid ka. Ang sa takid na bayan ni panagil ni Storyara. Ituloy tanto tagin istorya. Enton, saan agad mabarte? Pare. Na, amawag ti sasawag. Ura na parte ka, ritaw. Alangin rin, ang siyata. Nay, nabartag ka mo, Berteng. Apa yan? Anyat nagbartag ka? Pasensya manang. Nagsabat kami kanirito abarkadak. Nagsat kami basita. Ay, nalahing kag palusan. Nakangir-ngir-ngir ka. Ingkagugas. Rimeng, napanan ni Berteng. Awam manan dito'y balayan. Ay na manang. Manipod simbang pa ni Rito abarkada na saanan ang matatao dito'y balay di kabsat ta. Nagkuyog naman dinagas ni Rito itay. Anya, papananda ka numanangay. Ay ka mapanmanan sumok mo iti arak Ay na, una yan day tao. Kakaisuna nagbalbaliwan. Ngam isublinan sa man ang tisigod nga ramid na. Lakit di Sama lang nagbalbaliw, edi nagpukaw ni Rito dito'y lugar tayaw. Gam itata nagsublen, rugyan naman ang tiagbalin nga Berteng, kastam kadilatan. Inaldaw kang agbartag. Kaya't mo na yati matay adagos. Sa labal ni manang. Adamat na nakasagana pa kay tulinak. Adamat pansur kaon. Ay na, saan pa asigurado na dako kwam ijay. Tadudwa lang ang tinabate a pansyon. Marik-rik nak manang. Sakto mo na matay. Isa sigurado tayo may sa pakaidulinak. Sarda nga mong tagbartak, Berteng. Laklakayan ka lang arudan, naginom-inom ka pailaan. Apay, pangalalami ti kwartam paray. Nagadwa ka na yung ti kwartam. Ornong ko, itinapang ko nakitigitan pare. Yung magibate iti pagpaaramid ko, iti pansyon ko. Ha, lukas na tuladan mo't di kapsat ka. Nagpaaramin iti pansyon mi atalaw ng tuduan tayo na batay. Mayat kidi atigas niya pare. At least, saan to ngagproblema ti mapanawam a pamilyam. Wan mat ka di Alam, agpautang ka man paray. Ay, sorry pare. Ngam, jak agpapautang iti awan collateral na. Uray lugan wano daga no iso. Ha? Eh,
Awan bandaga kan lugan ka. Angam, ada ilako kan ka pare. Ah, anya nga dito nga ilakaw, pare. May baga orasyon na naansing. Natayan niya amang ko arito. Ala, kasta aya. Apay, anyat impatay na. Natake na na. Ala, ako makipagladingit ak. Nagyamanak na na. Madagamin nasa unitatang kada kami nga anak na. Nagatang ng kanutay may sa apansyon dito asidag ti palayaw. Ha? Nay, awang may laklako kang kuana. Ni Tata Berting kano tinangila ko na na. At nakasuratan na nagpinirmanda. Anya? Ay, ladingitak barok ngam sana ni Berting tinaggastos iti dayjay. Isungawan karbangan na mangilakaw. Tasyak tinaggastos. Isublik lang ang timbayad na mayaw. Ay, pasensyakan barok, Unay kamutan Berting. Anyat na pampanuno mo aya. Takas na teraramidam. Sorry, manang. Laklakayan ka dag pampanunot. Imbis nga daw saram namatay ka. Ingka kay laklakon tapansyong mau. Sorry, manang. Gapoy ti kasta ngay naramid mau. Jak ito dan jamay sakang ka. Kukwami lang ka ni Remeng. Ha? Apay na Dayta ti ganabam. Di ka nga minagpampanunot. Makamu ka maangag parami di ti pa kay dulinam tao. Ay na, manang anseng! Ni Berting nga kabsat ta! Nakasalungay nga yan! Apay! Isumot la Jack Marieng! Di magaya magang angasan! Tinasayat! Itaray tayo ospital! Parang may spalpay ti kabsat ta! Natayan ti kabsat ta, manang. Naatake ka na, Kas malakan ni pari rito, ti impatay na. Ay na, Berte nga yan. Una yan, taimbati na kami mata nakakabsam mo. Sorry no na sermonan kay ti kalabas. Sorry kabsat ko. Kasano ngay, manang? Ipausar mo malakan ni tay may sa apansyon. Kunang mga awang kukwa na ijayan. Ay ka, ipausartan atay maysa. Imon unamatan. Kahit tinabati ngay, asino ngay ti mangusar? Ay ka, no asino ti umuna kadata di iso ti mangusara din ko. Anya, kaasi nga ron tay mabati amanang. Awan to ti pakaydulinan na. Sana tamad siguro abay-bayan ni Lermang anak ko. Dagiti nanduma pa akakaanakan ta. Di damat siguro ipalubo sa santa maiduli na nasayaan. Kabagis! Katita bakante pailaang tinabati a pansyon a pinaaramid ko. Kat no asino ti umuna ka na kami ti kabsat ko, iso ti pakaydulinan na. Ngam kaasi ti Diyos, napiksa kami pa'y matlaang hagkabsat. Kat ti pagyamanak iti apo, awan sakit mi. No adaman marik nami iti bagimi, gagangay la sakit ti saka, sikat kan basit a panateng. Kat no yat atidog pa ti Diyos ti panagbiag mi, pagyamanak launay dayta. Alakastan, tigayam mo, ansing. Ala gagayam, di tamanan, tinagpatinggan ti sabali manan nakapadasan, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagninay, titunggal may sa